Nah, oh kayak gitu. Like Ralinda. Jadi beli permen ini ya, Melody Pops. Nah, ini. Ya. Iya. Oh, permennya 2 ya. Kita bayar nanti. Dia minum susu ya. Wah, enaknya. Wih, apa itu? Permen. Wow, permen lollipop. Ini apa ini permennya? Lihat dong. Ini permen terbaru, teman-teman. Coba lihat dulu. No, ini Melody Pops. Permen nggak tahu juga nih ya, permennya seperti apa. Nanti kita lihat ya, teman-teman. Ya, nanti cobain ya ini ya, permennya ya. Oke. Habis Ralin minum susu ya. Iya. Mbak, permennya. Ya. Ayo kita kupas yuk. Ayo kita kupas. Tuh, teman-teman. Nah, ini kita buka dulu ya, teman-teman. Tuh. Iya nih, nah. No. Wow. Tuh, permennya. Tunggu, belum selesai. Tuh, jadi seperti ini ya. Permen Melody. Kayak fluid kayak gitu permennya, teman-teman. Tuh, cobain deh. Cobain. Nyam. Enak nggak? Enak nggak permennya? Enak. Udah enak banget. Mau nyoba? Abang coba katanya. Abang coba sedikit. Bisa ditiup kah, Bang? Oh, jadi gitu, teman-teman. Permennya bisa ditiup dan ada suaranya loh. Coba tiup lagi, Bang. Tiup lagi, Bang. Nah. Oh, kayak gitu. Tuh suaranya kayak gitu deh. Sudah. Enggak apa-apa kok. Itu emang suaranya kayak gitu. Sudah, Dek. Duh, abang bikin nangis aja. Nanti, Bang, nanti. Enak ya permennya ya? Ya. Oke, dadah dulu sama teman-temannya, dadah. Dadah teman-teman. Nah, nonton lagi ya nanti ya video Ralin yang terbaru. Oke. Terima kasih. Sampai jumpa lagi. Oke, dadah. Dadah temannya. Dadah. Oh, jatuh. Bang. Abang nih. Dah.